Et la pie, la genèse, le fruit défendu, le serpent du jeu de paume, un serment mal entendu, le jus de pomme fermenté, le péché originel, les fondations de l'art sous un ciel factuel. Guillaume Tell en Suisse, un tir précis, une légende, et Newton primé plusieurs fois dans l'exposition grandiose de la gravitation universelle, la loi qui nous lie. Mais le peintre est étourdi, la lumière s'est endormie. Il perd de vue son modèle, la toile reste nue, la tête sur la palette, l'inspiration disparue. Un rêve abstrait l'emporte loin des formes et des lignes, une sieste impromptue au milieu des signes. C'est alors que Picasso, l'œil vif, le pas pressé, qui passait par là comme il passe partout sans cesser, chaque jour comme chez lui, voit le fruit sur l'assiette et le peintre en sommeil. Cette drôle de disette, quelle idée de peindre une pomme, dit Picasso, l'artiste en action. C'est l'essence qu'il faut saisir, pas la simple abstraction. Alors il croque la pomme, un geste pur, sans regret. Et la pomme lui dit merci, le cycle est complet. Picasso mange la pomme, le goût de la réalité. Il brise l'assiette en morceaux, un acte de liberté. Il s'en va en souriant, laissant derrière lui le chaos. L'ordre ancien est rompu, place au nouveau pharaon. Le peintre est arraché à ses songes, réveil violent, secousse comme une dent qu'on arrache, une douleur douce amère qui le pousse. Il se retrouve tout seul devant la toile inachevée. Le silence est pesant, toute l'illusion est crevée. Quelle idée de peindre une pomme, dit Picasso, l'artiste en action. C'est l'essence qu'il faut saisir, pas la simple abstraction. Alors il croque la pomme, un geste pur, sans regret. Et la pomme lui dit merci, le cycle est complet. Au beau milieu de sa vaisselle, le sol jonché de verre. Les terrifiants pépins, la vérité mise à nu, la misère. Ces graines de la réalité, la matière brute sans phare. Le peintre doit recommencer, retrouver son étendard. L'art n'est pas la copie, mais la transformation du monde. Une pomme mangée vaut mieux qu'une pomme immobile et ronde. Rien n'était la pie, c'est fini, l'assiette est vide, le mythe est brisé. Mais l'esprit de Picasso, lui, ne cesse jamais de danser. C'est ça la création, la destruction nécessaire. La pomme lui dit merci. Les bois épais, les syrtes mornes nus mêlent leurs bords dans les ombres chenues. En scintillant dans le zénith d'azur, on voit percer l'étoile solitaire. À l'Occident, séparé de la terre, l'écueil blanchit sous un horizon pur, tandis qu'au nord, sur les mers cristallines, flotte la nue en vapeur purpurise. Tout est grandeur, pompe, mystère, et la nature au dernier feu du jour, avec ses monts, ses forêts magnifiques, son plan sublime et son ordre éternel s'élève ainsi qu'un temple
solennel, resplendissant de ses beautés antiques. Beau carmin vif, les monts sont dessinés. Du vent du soir se meurt la voix plaintive, et mollement l'un à l'autre enchaînés, les flots calmés expirent sur la rive. Le sanctuaire où le Dieu s'introduit semble voilé par une sainte nuit, mais dans les airs la coupole hardie des arts divins, gracieuse harmonie. Tout est grandeur, pompe, mystère, amour, et la nature au dernier feu du jour, avec ses monts, ses forêts magnifiques, son plan sublime et son ordre éternel s'élève ainsi qu'un temple solennel, resplendissant de ses beautés antiques. Offre un contour peint des fraîches couleurs, de l'arc-en-ciel, de l'aurore et des fleurs, l'ordre éternel, la beauté qui demeure. Chaque heure passée est une heure meilleure. Tout est grandeur, pompe, mystère, amour, et la nature au dernier feu du jour, avec ses monts, ses forêts magnifiques, son plan sublime et son ordre éternel s'élève ainsi qu'un temple solennel, resplendissant de ses beautés antiques. Beautés antiques, ordre éternel, dans l'azur pur, un temple solennel. Rubens, fleuve d'oubli, jardin de la paresse, oreiller de chair fraîche où l'on ne peut aimer, mais où la vie afflue, s'agite sans cesse, comme l'air dans le ciel et la mer dans la mer. Léonard de Vinci, miroir profond et sombre, où des anges charmants avec un doux sourire, tout chargés de mystère, apparaissent à l'ombre des glaciers et des pins qui ferment leur pays. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui sus ramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, Puget, mélancolique, empereur des forçats. Rembrandt, triste hôpital, tout rempli de murmures et d'un grand crucifix décoré seulement, où la prière en pleurs s'exhale des ordures, et d'un rayon d'hiver traversé brusquement, Michel-Ange, lieu vague où
l'on voit des Hercules se mêler à des Christ et se lever tout droit, des fantômes puissants qui dans les crépuscules déchirent leur suaire en étirant leurs doigts. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui sus ramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, puget mélancolique, empereur des forçats. Chaque trait une lutte, chaque ombre un secret, la toile embrasser la douleur et l'extase, dans le marbre froid, le désir qui naît, une âme qui s'élève et une autre qui se brase. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui sus ramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, puget mélancolique, empereur des forçats. Impudence de faune, grand cœur gonflé d'orgueil, empereur des forçats. La vie s'agite sans cesse. Au vent de ville, tu tournes sans honneur, loin du vieux château des allures, prison de pierre et d'ombre. Ton souffle empoisonné caresse les ruines égarées, sans âme. Les murs murmurent des secrets volés, envolés dans la nuit noire. Ils sont venus sans bruit, pillards hors la loi, amis d'ombre grenobloise. 50 ans d'images, d'empire éteint, perdus ou volés en marche. Tes drubes artistes brisés, rebellés contre tes dessins vénaux, ta collusion, tes complices disparus, tout s'éteint dans la trahison. Un cri d'artiste qu'on retient, l'écho se perd, le temps ne pardonne rien. Guet-apens au château des allus, un demi-siècle effacé, rien ne s'efface, non rien. Le vent de ville crache sur la loyauté, les murs parlent, ils crient la vérité. Ombre de honte sur la pierre, lumière refusée aux planteurs d'herbe, personne pour les arrêter. Le monde de tes drubes englouti dans le noir. Le souffle court, désorienté, tout s'efface, orphelin de souvenirs. Un comédien lâche, indigne, tire le rideau sans gloire. 50 ans de création, l'empire dérobé d'un geste sournois. Mais la vengeance sommeille dans les pierres, la mémoire veille. Guet-apens au château des allus, un demi-siècle effacé, rien ne s'efface, non rien. Le vent de ville crache sur la loyauté, les murs parlent, ils crient la vérité. Le temps n'effacera rien de ta grugerie. L'ombre plane encore, complice de la nuit. Les images volées hurlent dans le silence, et l'artiste retient son cri. Mais la pierre pleure vengeance. Guet-apens, château des allus, vengeance sera due. Dans la brume du matin, justice attend son heure. Les murs gardent le secret, mais la vérité demeure.